Freyr, 2-0 sigur á móti Slóvakíu. Ertu sáttur við leikinn? Já, ég sáttur við sigurinn og sáttur við margt í okkar leik. Við lögðum upp með ákveðna hluti og það tókst á mörgu leiti. Við skorum frábært mark eftir gott uppspil og áttum marga góða svo kallað uppspilskafla í leiknum. Ákveðna tökur hefðu oft mátt vera betri á boltanum og svona gæði í sendingum og móttökum eitthvað sem við þurfum að skoða og getum lagað. Við skorum markið til fast leikatri, það var eitt af þessu lögum upp með og ætlum okkur að halda áfram að byggja á. Við höfum algjör að stjórna á skyndisóknum andstæðingana sem var eitt af þessu lögum líka upp með og það var mjög ánægilegt að sjá hvernig við réðum við það og svo föst leikatri andstæðingana, við vorum með stjórn á því, þannig að hlutir sem við lögum upp með í leiknum gengu upp en samt sem að vilja með meira. Við höfum hæglega geta að skora fleiri mörg. Já, það er eitt af því sem við höfum talað hérna að Ísland þarf að vera með háa prósentutölu í því hvernig við förum með tækifærin okkar inn í vítateigum andstæðingana og við áttum að skora fleiri mörg í dag. Markmaður er að gerði vel og teka ekkert af henni en mér finnst við stundum taka ekki nægilega góðar ákvarðanir og síðasta þriðungi og það er þá bara eitthvað til að skoða þá núna og laga strax á þriðjudaginn. Tvö mörk hjá okkur og Berglind með sitt fyrsta landsliðsmark. Það er ánægilegt að hún skildi loksins komast á blað. Já, mjög ánægilegt. Gott mark, frábær hotspilna og vel framkvæmt hlaup hjá okkur og hún var hugrökk og grimm og langaði mikið til að skora mark og mjög ánægður með framkvæmdina markinu og augnablikið hennar og það fór ekki milli mála að þetta skipti hana miklu máli og ég held að við séum öll að samgleðast henni og það var skemmtilegt augnablik. Þú breyttir leikskipulag í hálfleik, fórst úr 3-4-3 í 4-1-4-1. Hvernig pælingin á bakvið þá breytingu? Þetta eru þau kerfi sem við eigum upp í erminni núna og framkvæmdin á móti miklu vindi á 3-4-3 var góð, en það voru þessi tæknifeilar á boltanum sem að kannski ollu því að við skoruðum ekki fleiri mörk í fyrir hálfleik, en samt sem aðurins ég sagði það var frábært mark sem við sköpum. Við vorum bara ákveða fyrirfram að brjóta upp leikinn með að skipta kerfi. Ég vildi sjá hvernig við myndum bregðast við því, sem að gekk mjög vel. Það hafði engin áhrif síður en svo á okkur. Við héldum takti og stjórnum leiknum áfram. Og við vildum líka sjá hvernig andstæðingarnir myndum bregðast við því að þegar maður spilar á móti 3-4-3 þá er svona skrítið að telja upp á móti því. Og þær voru að basla við það í fyrri hálfleik, löguðu það greinilega í hálfleik og svo sjá þær að við séum búin að breyta og það riðla það öllum leiknum á þeim strax og fyrstu 10 mínútur á þeim mjög erfiðar og við áttum þá að refsa þeim sem við gerðum ekki en það var samt áhugavert að sjá viðbrögðin og nú erum við búin að prófa þetta og munum sé að meta það hvað við munum gera með varðandi þetta í framhaldinu. Slóvakarnir áttu bara varla að færa í þessum leik? Nei, það voru skyndisóknirnar á föstu leikatriðin sem við vissum að vera stórhættulegar. Þetta er lið sem er búið að vinna núna 4 leiki röð áður við mæta okkur og stóðu sig til að mynda fyrir stuttu síðan vel á móti Svíum, töpuð 2-1 í Stokkólmi og við gerum frábælega varnarlega. Það er eiga þarna gott skot úr aukaspyrnu sem að Guðbjörg ver vel og nokkra fyrirgjafir og hérna svona ógnanar á baku línu sem við stjórnum algjörlega. Þannig að varnarleiku liðsins var mjög jákvæður. Og strax komum með hugann við næsta verkefni sem Holland í næstu viku. Hvernig hérna svona verður að byggja koma liðin í gang fyrir þann leik? Ég er bara mjög spenntur núna. Nú er æfing í undirbúningi fyrir Holland. Það er að segja að það er margir dagar á milli leikja og verði í lokamótinu. Nú þurfa leikmenn að læra að endurheimta með þennan tíma ramma. Og ég vil sjá liðið vinna með það og við munum undirbúa okkur vel fyrir leikinu á móti Hollandi í Ermelo sem að vera basecampið okkar í lokamótunum. En ég hlakka mikið til að fara yfir til Hollands núna og það verður rosalega erfiður og spennandi leikur í Hollandi á þriðjudaginn.